Bonswar, nou bilten pour sa Merkredi le 11 Zilyet, byensir, nou konmans avek bann gran tit. Pour ede amelyor sekirite kot prizon Montagne Posée, sa letablisman ki'n entrodwir nouvo mezir sekirite. En komisyon lanket pou tre byento konmans son travay pour fer lanket dan lavant bann lotel ki ti anba responsabilite COSPROH. Group Barclays Lafrik ki'n ofisyelman sanz son non pour vin Absa. E aletranze, o zofisye larme Taylande in admet ki zot ti napa bokou lespwar lo konmansman zot misyon pour tir sa 12 zenn garson ki zot ti'n pri dan en kavern dan nor Thailand. Nouvel an detay, en pe plis ki 30 gard sekirite prizon sorti Tanzani i ekspekte vin Sesel pour ede amelyor sekirite kot prizon Montagne Posée. Sa i form parti en progranm reabilitasyon pour anpes prizonnyen refer menm lofans. An Zen sa lannen, Sef Sirentandan Prizon, Raymond St Ange, ti siny en lakor avek Sef Servis Prizon Tanzania pour ganny lasistans, sirtou sipor mendev. Sa i akoz prizon Montagne Posée i deza annan en mank travayer e prizonnyen pe kontinyelman sove. Alors, i annan en nesesite pour sa fasilite amelyor son sistenm sekirite. Nenport servis prizon i bezwen pran mezir neseser pour garanti dan en kote ki nou pe fer, nou pe perform byen. Alors, an mezir nou launch nou progranm nou rehab, nou pe travay lo nou laspe sekirite, nou bezwen fer, donn en servis osi ki donn en serten garanti ki ler keksoz i arive dan prizon, akoz nou konnen nou short staffed, ki nou pe adrese. Pour ede redwir bann ka kot prizonnyen i sove e pour amelyor sekirite, sa letablisman in deza konmans travay lo serten mezir, tel ki kamera sirveyans, baraz e lekipman ki blok sinyal pour anpes prizonnyen servi mobile. Me en ka ki'n arive semenn pase, kot de prizonnyen in sove, i montre ki sa bann metod pa neseserman efektiv. Alors, pour ede redwir sa sitiasyon, zot pe mazin reentrodwir en unit lisyen ki'n train, oubyen parey zot dir K9 unit, ki'n ganny pibliye dan zournal sa semenn. Pour nou pou rod Alzasyen oubyen Rottweiler. Mon pa ti dir sa, me Alzasyen i preferab akoz i en lisyen entelizan, i kapab fer dual role, i kapab fer search pour drog, kontrabann, oubyen i kapab fer guard duties ki nou bezwen. Lisyen pou ed nou bokou. En prizon san lisyen i en problenm. E la mon anvi dir, lapros avek sipor ki nou pe gannyen avek lapolis i fantastik, i 100%. Me selman nou bezwen lisyen lo teren 24 lo 24. Sa bann Tanzanyen ki'n ganny dekrir par Msye St Ange konman byen disiplinen pou osi ede avek formasyon bann gard sekirite prizon. Tre byento, en komisyon lanket pou demann manm piblik pou vin devan avek lenformasyon ki zot kapab donnen dan zot, oubyen ki annan dan zot posesyon. Sa bann lenformasyon i a ed sa komisyon dan son lanket dan lavant bann lotel ki ti propriyete ansyen lakonpannyen Leta COSPROH. Prezidan Danny Faure in apwent sa komisyon bomaten, dirize par Oditer Zeneral Gamini Herath e de lezot manm, Msye David Esparon, konseye legal dan biro Attorney Zeneral, e Msye Francis Collie, ki tyermenn Komite Odit Gouvernman. Sete atraver en mosyon dan Lasanble Nasyonal semenn pase, anmennen par manm proporsyonnel LDS Terence Mondon, ki sa size ti monte. Mosyon ti demann en lanket pour determinen si in annan pratik koronpi dan lavant sa bann lotel, si in annan endividi ki'n benefisye e si gouvernman in perdi larzan letan sa bann lavant in fer. Bann lavant ki ti fer ant 1993 ziska ver 2004. Bann lotel lo Mahé ki ti anba COSPROH sa letan ti Vacoas Village, Beau Vallon Bay, Mahé Beach, Barbaron Beach, Bel Ombre Hotels, Northolme e Reef Hotel. Lo Praslin ti annan Vacanze Hotel, Côte d'Or Lodge, Praslin Beach e Flying Dutchman. Tyermenn sa komisyon, Gamini Herath, i dir sa trwa manm sa komisyon pou zwenn tre byento pour desid lo ki mannyer zot pou fer sa travay. Ler nou ariv sa staz, an diskisyon avek nou bann lezot manm lo komisyon, ki nou pou fer, nou pou met en notis dan bann zournal pour piblik pou war, piblik, epi nou pou demann, nou pou lans en lapel tou dimoun pou vin devan avek lenformasyon ki zot annan, dokiman, e nenport ki fason zot kapab ed nou. Akoz a sa moman nou napa bokou lenformasyon pou travay lo la. Sa komisyon i kapab adopte pratik bann komisyon ki'n deza annan dan lepase e i osi annan en lalwa anba ki zot kapab travay. Komisyon, ler nou zwenn, nou a etabli bann prosedir ki nou pou swiv dan nou travay. I annan en lalwa ki gid nou, ki apel Commission of Inquiry Act. Nou bezwen annan bann prosedir an detay pour nou travay lo la, pour nou ganny lenformasyon. Alor, tre byento nou pou zwenn e nou a desid lo bann prosedir ki nou pou swiv. Alafen sa lanket, sa komisyon pou fer en rapor ki a determinen si pou annan lezot aksyon ki pou swiv. Lasanble Nasyonal in vot an faver lamannman dan prozedlwa leta sivil. Sa in lamannman dan selebrasyon maryaz sivil. Lamannman ki'n anmennen par Minis responsab leta sivil, Myriam Telemaque, sa ti yer. Lalwa ki gouvern lanrezistreman nesans, lanmor, sanzman non e selebrasyon maryaz sivil Sesel, an dot mo, lalwa leta sivil, in an egzistans depi 1883, ki fer li enn parmi bann pli vye lalwa Sesel. Pandan tou sa letan, lanrezistreman dan sa bann levennman in fer kot biro leta sivil ziska dan bann lannen 1980, letan Sesel ti konmans akeyir maryaz etranze avek larive bann diferan letablisman touristik ki'n konstri atraver pei. Avek sa bann kalite letablisman, ansanm avek labote bann lans e peyzaz Sesel, in fer ki Sesel in kapab kontinyelman ganny promouvwar osi konman en destinasyon kot touris i kapab vin marye. Annefe, sa marse in devlop dan en fason tre satisfezan, sorti 465 maryaz lannen 2000 pour al 510 an 2005, 981 an 2010 e 2321 lannen pase. Lalwa leta sivil in ganny amande a plizyer repriz e dernyen lamannman avek sa lalwa ti an 1991. An vi en logmantasyon dan lakantite maryaz ki'n anrezistre Sesel, sirtou an sa ki konsern maryaz etranze, Minis responsab pour leta sivil, Madanm Myriam Telemaque, in dir ki sa lamannman dan sa lalwa leta sivil 1991 ki i pe anmenn devan Lasanble, i annan pour bi reponn bezwen e lekspektasyon piblik ki'n evolye pandan bann dernyen lannen pour rektifye defayans ki egziste an sa ki konsern koleksyon peyman asosye avek ladministrasyon maryaz sivil e osi regilariz sitiasyon konsernan peyman allowance pour zofisye ki administre maryaz. Sa i aplik pour maryaz touris osi byen ki Seselwa ki selebre zot maryaz sivil dan en landrwa kot zot in swazir an deor biro leta sivil. Lartik 76(1) alors pou ganny amande pour ki okenn demann pour selebre en maryaz sivil dan en lokazyon prive i ganny akonpannyen par peyman en fre ki pou al dan Consolidated Fund. Lamannman i fer provizyon pour sa zofisye ki'n administre maryaz ganny peye en allowance pour sak maryaz. Lartik 76(2) i senpleman endike ki allowance ki sa zofisye pou ganny peye pa pou ganny tenir an kont letan son benefis pou ganny determinen apre son retret. Lartik 164 e 165 i en adisyon ki, parey mon'n dir oparavan, pou donn Minis sa manda pour inisye okenn direktiv, regilasyon oubyen mezir, enkli bann fre e allowance ki devret ganny peye anba sa lalwa. Mon ti a kontan soumet sa lamannman devan Lasanble e demann tou Manm pour donn zot sipor. Apre ki Minis Telemaque ti'n prezant sa bann lamannman, bann Manm ti debat lo son merit e prensip. Tou bann ki ti entervenir ti montre zot sipor pour sa lamannman. Anmenmtan ki nou pe met sa regilasyon, Mr Speaker, nou bezwen pran kont ki sa zofisye souvandfwa i donn sa servis an deor son ler travay e parfwa i bezwen deplas lwen pour li al kot sa kliyan. E souvandfwa, ler i ariv kot sa landrwa ki i pe al rann sa servis, pa tou dimoun ki'n pare. I bezwen esper en ta letan, si nouvo marye in pare, nouvel marye pa ankor arive, oubyen zot bezwen esper temwen. Dan sa regilasyon, nou demann Minis pour fer sir ki get sa bann zofisye civil status byen. Napa bokou zot sa bann zofisye civil status ki fer sa. I annan anviron en senk, en sis konmela la. Me i kapab ogmante definitivman, nou kapab dir Minis, letan i pe revwar la, i fer regilasyon, get posibilite pour ankouraz bann zofisye civil status, savedir si i annan plis zot ki kapab donn sa servis, zot a ganny en mwens a zot osi. Regard, revwar zot package, pour zot kapab esey pa perdi, ouswa perdi minimum posib dan sa sans la. Mwan, mon ti ava kontan ki i mars en pe lot fason. Ki pou dir sa zofisye, li i ava annan son fees. E ki gouvernman li, i ava met en keksoz minimum. Sa mon pe koz an term pour les dimoun debourye, I mean, sa bann dimoun, parey nou pe dir, napa bokou zot ki pe fer sa travay. Li sa dimoun, si avek sa lazans ki pe fer sa maryaz, dizon i ganny li 100 dolar, 100 ero, 150, ensidswit. E annou pa antre dan sa bann zafer. I vre ki maryaz, ler ou marye lo Leta Sesel, it's sa pei ki reveni devret vin pour li. Me selman nou bezwen pran an kont ki, menm si nou pe dir pour dir sa travayer i annan letan ki i al travay dan son letan travay, si zot pa kapab regard dan posibilite, wi, dan son letan travay i ava ale, me selman en poursantaz i a pran pour, i ava vin pour li. Dizon par egzanp, i al son maryaz apre ler travay, i al dan weekend. Wi, i ava, konmsi si zot pa kapab al, konmsi al regard ankor kekfwa ki sa poursantaz still i pou annan, ki pou al pour sa travayer, e still gouvernman i ava anmas son bout. Apre ki deba ti'n fini lo sa prozedlwa, manm Komite Prozedlwa dan Lasanble Nasyonal ti propoz serten lamannman ki ti ganny aksepte. E ler ti'n ariv ler pour vote, Lasanble ti vot an faver sa bann lamannman dan prozedlwa Leta Sivil. Touzour dan Lasanble, Lasanble Nasyonal in an inanimite aprouv en mosyon ki pe demann gouvernman pour fasilit konstriksyon sant pour dimoun avek dezabilite. Se manm elekte Glacis, Madanm Regina Esparon, ki'n anmenn sa mosyon devan Lasanble. Diskisyon lo sa mosyon i koensid avek lazournen pour dimoun avek dezabilite ki demen. E pour ekout deba dan Lasanble, ti annan en group etidyan avek staff Sant Vokasyonnel, Formasyon Vokasyonnel Anse Norde. Ler i ti prezant son mosyon, Madanm Esparon ti dir ki i annan de landrwa edikasyonnel prensipal dan pei pour dimoun avek dezabilite, sirtou zanfan, sa i Lekol Eksepsyonnel Roche Caiman avek Sant Formasyon Vokasyonnel Anse Norde, me ki toulede fasilite i annan defayans ki gouvernman i bezwen adrese. In dir ki Anse Norde, sa batiman prensipal ki ti apel Sant Reabilitasyon, se Minister Lasante ki pe servi aprezan, tandis ki Sant Formasyon Vokasyonnel kot dimoun avek dezabilite i ete, i dan en pli pti batiman akote. Me sa landrwa, i dir, i pa apropriye akoz napa ase lespas e ler lapli tonbe, landrwa i inonde e aktivite ki sa bann dimoun i fer i eparpiye dan diferan batiman e i menm annan problenm pour ganny en bon landrwa pour zot manze. Madanm Esparon i dir ki i annan en nesesite pour konstri en bon sant avek fasilite ideal ansanm avek spesyalis medikal ek enstrikter pour ki bann zanfan avek dezabilite ava ganny formasyon neseser pour zot antre dan lemonn travay. Sa landrwa i pa zanmen disable friendly. Sa bann zanfan i bezwen ale vini. Akoz zot bann landrwa travay ou servis i eparpiye en pe partou. E an vi ki zot pe partaz lasal a manze ek bann staff lasante kot main batiman, zot ganny demande pour manz ant 11h30 e midi pour zot ganny sans servi sa landrwa. Akoz dapre bann enstrikter, i annan bokou konplent par bann staff lasante laba ki zot pa kapab manz ansanm akoz zot enkonfortab parmi sa bann zanfan. Si sa bann zanfan ti annan en landrwa pour zot, keksoz ti pou fasil, zot pa ti pou ganny trete koumsa. Se pour sa ki mon pe demann en nouvo sant ki ava enn avek bann fasilite pour montre parey sign language pour bann zanfan ki sourd, zot a donn leson Braille pour bann zanfan ki pa war kler. Mon mazinen ki avek en nouvo sant, zot a ganny bann bis spesyalize ki kapab accommodate wheelchair pour deplas sa bann zanfan. Akoz ozordi, i annan zanfan ki ti a kontan vin kot sant, me parski zot pa kapab servi transpor piblik, e menm si NCFD, National Council for Disabled, i annan en bis ki deplas sa bann zanfan, i pa en bis spesyalize. E en sel transpor pe deservi tou distrik, i bezwen kit 4 er bomaten pour fer sir i fini fer letour Mahé, pour ki bann zanfan i ariv kot sant 8 er pour konmans laklas. Ozordi, paran ki annan zanfan avek dezabilite, i dir ou ki daycare pa le pran sa bann zanfan. E avek en sant, ou ava fer sir ki i annan daycare fasilite pour bann zanfan ki en pe pli pti. En sant parey Mosyon pe demande, se pour annan en landrwa avek tou fasilite neseser ki pou ed sa bann zanfan dan zot devlopman e ki ava byen ganny kordinen, kot i ava annan pli bon swivi lo devlopman sa bann zanfan, kot carer oubyen paran osi a kapab vin ede avek bann zanfan dezabilite dan lazournen, e zot a kapab aprann ki mannyer pour ed sa zanfan ler i al dan lakour. Nouvel i kontinyen dan ankor en pti moman avek group Barclays Lafrik ki'n sanz son non pour vin Absa. Lo kote enternasyonal, zofisye Thailand in dir ki avan loperasyon sovtaz, zot ti napa bokou lespwar pour sov sa 12 garson ki ti'n pri dan kavern. E dan sports, foutbol, Light Stars i fer son premye viktwar dan konpetisyon Lakoup Airtel. E enternasyonal, Lakoup Mondyal, Lafrans in ariv dan final e se tanto ki nou pou konn son oponan. Direkter Labank Barclays Sesel in dir ki group Barclays Lafrik in ofisyelman sanz son non pour vin Absa. Sesel ek lezot pei ki annan en brans Labank Barclays i annan 2 an pour zot sanz zot non pour vin Absa. In fer sa lanons pandan en rankont avek bann zournalis. Direkter labank i dir ki sa kouler ble ki dimoun i asosye avek Barclays pou aprezan sanze e vin kouler rouz Absa. Absa i enn bann pli gro servis finansyel baze Sidafrik. I annan brans dan 12 pei lo kontinan Lafrik e i anploy anviron 42 000 travayer. Sa sanzman non sorti Barclays pour vin Absa i swiv desizyon lakonpannyen Barclays pour vann mazorite son bann par ki i ti annan dan Barclays Africa Limited. Aprezan, bann brans Labank Barclays i annan ziska Zen 2020 pour sanz zot non pour vin Absa e zot pou servi kouler rouz pour reprezant zot. Direkter Labank Barclays Sesel, Johan van Schalkwyk, i dir ki sa sanzman non pa pou afekte bann kliyan Barclays dan okenn fason. Zot pou kapab kontinyen fer zot bann tranzaksyon parey labitid. Clearly, we're not going to wait till the 6th of June 2020 before we rebrand our branches, our buildings across multiple geographies. We've got 12 of them outside of South Africa. And there's extensive planning currently underway as to how we do that orderly, how we change what today is blue and what you know as Barclays, how do we change that to Absa red, and so forth. So that planning is extensive. It is a big piece of work. At the same time, we are planning to, as we change the colours, to not only make it a colour change, but also to revamp our outlets at the same time to a much more modern looking bank, which in itself is an extensive piece of work that needs to be done. Chairman Board Barclays, Jean Willingly, i dir ki apard sanz non, pou annan plis teknolozi byento ki dimoun pou kapab servi pour fer bann tranzaksyon avek labank. E osi pour redwir lakantite dimoun ki vin debout dan laliny. Pour fer banking bokou pli fasil pour nou, pli pre ek nou. E most importantly, nou pou achieve sa lobzektif by being far more digital, konmsi servi bokou plis teknolozi, dan en fason ki nou pou differentiate nou lekor konpare ek bann lezot labank isi. Dan 4 an, petet ler nou get Barclays ozordi ek Absa demen, nou pou war en totally different kind of operation. Petet mwens dimoun dan nou banking hall, plis teknolozi dan nou banking hall, e dan lakour, nou pe fer nou banking 24 lo 24, 24 er, 24 lo 24, 7 zour par semenn. E laspirasyon i ki lefe ki nou pe fer sa journey, i donn nou sa loportinite. E la, konman o moman konman nou pe koze la, en ta proze i pe demare la, ki pe ed nou transform sa labank dan de fason. Enn, nou bezwen fer sir ki nou loperasyon i kontinyen. Dezyenmman, ler nou pe transform the shape, nou pe reshape nou labank, bann teknolozi, nou bann expert, nou bann konsiltan, tousala pe travay lo diferan proze pour realiz sa lanbisyon ki nou annan. Direkter Labank Barclays i dir ki sa sanzman non, sorti Barclays pour vin Absa, pa pou afekte bann travayer kot sa labank. Tou dimoun pou kontinyen avek zot travay parey labitid. Ofiramezir ki zot enplimant sa bann sanzman, piblik pou ganny lenformasyon lo kwa ki pe arive. Pli boner sa semenn, nou ti aprann lanmor Madanm Sheila Banks, en madanm ki'n ganny dekrir par son koleg travay e fanmir konman en dimoun ki drwat, serye e en faser. I ti premye clerk pour travay avek premye Lasanble Nasyonal Sesel. In kit nou apre en long maladi. Sheila Banks, ne Akun, in okip plizyer pozisyon dan son long karyer dan servis piblik, tel ki dan ledikasyon, lenformasyon, lasante e parlmanter. I ti premye clerk premye Lasanble Nasyonal Trwazyenm Repiblik zour son apwentman an 1993. I ti dir ki in pare pour sa louvraz. Responsabilite pour mwan i parey tou travay dan gouvernman ki dimoun fer deza. E an prensip, mon pe pran li konman en challenge osi, akoz i keksoz nouvo. E petet ou ava dir nou ki leksperyans ou annan pour desarz sa responsabilite? Ben, sel leksperyans ki mon annan, se mon'n travay dan ladministrasyon pour en kantite lannen. Lasanble Nasyonal ti son dernyen travay apre ki in okip sa post pour 14 an. Li ti en travayer tre disiplinen, tre efikas, e serye dan son travay. Kontrer ler lefikasite, ou a krwar konmsi en pasyon pour li. E souvandfwa, ou a krwar nou annan konpetisyon nou de. Nou le pli efikas ki kanmarad. Tou mannyer, apre sa, nou'n vwayaz bokou bann vwayaz ofisyel, en ler avek son msye osi. Nou'n fer bann landrwa remarkab, konman Zerizalem. Premye travay Madanm Banks ti en clerk kot lakour mazistra depi laz 18 an, laba in monte dan diferan pozisyon ziska rezistra kot Lakour Siprenm. Sete li menm li sa letan ki ti siny sertifika avoka pour Msye Francis McGregor. Madanm Banks in osi travay dan Departman Lenformasyon konman en o zofisye pour apepre 8 an. Konman direkter lasante, in zwe en gran rol dan konstriksyon batiman ki nou konn li konmela konman Trwa Zonn, kot pasyan i vin fer bann vizit pour servis spesyalis. Apre, anmenmtan, i pou refer sa vye lopital la. Apre, kas depi laba kot transpor, reveni e desann, fer en administration block ziska obor kot nou servis i konmanse laba. In osi deza direkter pour Minister Ledikasyon. Dan son premye maryaz, Sheila Gatemel in annan li de garson e ladan enn in mor. Ingrid Shaw i nyes Madanm Banks. I dir ki tou dimoun in konn son tantin konman en madanm ki serye e drwat. Me in osi annan son kote farser. Fer kantite zanmi, en keksoz ki tou dimoun, mon sipoze, i pou rapel, se son sense of humor. Fer riye, ek sa, i kapab avek nenport ki. I ti kontan lir bokou. Mon rapel kot li toultan ti annan en kopi Times avek Newsweek. I ti konmsi toultan ofe avek current affairs, sa ki pe arive dan lemonn, sa ki pe partou. Donk, wi, manze. Byen, byen. Actually, in montre mwan, in montre nou ki mannyer pour fer, ki sa ler li fer, tou sa keksoz i presiz, ou konnen. Kontan pas en kantite letan ek son pti zanfan, i ador son pti zanfan kantite. Manmzel Shaw i azoute ki pour bokou dimoun e fanmir ki'n konn Madanm Banks, zot konnen ki son lanmitye e sipor ti enn ki ti enkondisyonnel. Sete a laz 62 an ki lafanmir ti dekouver ki Madanm Banks ti annan Alzheimer. Son msye Colin avek enn son ser kote papa ki ti okip li pandan sa bann letan. Pour sa menm rezon lasante, in bezwen reste Lostrali pour swiv tretman. Madanm Banks ti ne le 20 Mars an 1948 e son lanterman in fer ozordi kot legliz Bon Paster Mont Fleuri. Vwala, nou bilten i termin la. Ziska laprosenn fwa. Bonswar.